Le hi Lalpain hun ṭha tak el a mi hang pek nawk a. Hi Guwahati PCI Branch Church online ministry hang sunzawm nawk thei dingin ei hang um a. Chuleiin chun hun hmasa tak ei Lalpa Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. September beiruol ei hang nei mek a hi, ei Pastor Fesuok Reverend Kawlthanglienin tarik ni 2 inthawka ni 6 chen khaikhawmna a lo nei ta. Vawisun hin tarik ni 7 inthawka ni 13 chena mi khaikhawmna ei hang nei ding a na, thupui pasari a ni lei hin, a thupui pakhat khatin hril naw ngai ta, tlangpuia an kop dan hai ngaituoin chuongchun ei fepui pei ding a nih. Tarik 7-a ei thupui chu kohran rawngbawlna ei ṭhang vena ti a nih. Tarik 8-a chun Pathien biekna a ringumna. Chuong chun tarik 9-a chun thilpek kawnga kohran ta dinga ringumna. Tarik 10-a Kristien nun nghet ti a nih a. Tarik 11-a inthawk hin ei thupui ṭhenhnawi buk hnina a nih a. Chu chu peace and justice, inremna le rorelna indik, muongna le rorelna indik ti a nih a. Chu chu hi hi ni nga sung ei hang ngaithlak ding a nih a. Chuong laia chun tarik 11, 12, 13-a mi hi tuta ṭum hin ei hang belsa ding a nih. Tarik 11-a chun mihriema inremna le indikna ti a nih. Tarik 12-a chun sungkuoa indikna le inremna a nih a. Tarik 13 hin kohrana indikna le inremna ti a nih. Hmun dang danga mi Pathien thu tiem lang ding tam sien la khawm, a khaikhawmtu ang deuin hmun hnia mi ka hung thlang dawk a, chuonghai chu ei hung tarlang ding ni raw se. Lalhai pakhatna bung 8-na chang 61-na, Lalhai pakhatna bung 8 chang 61-na tiemin ngaithla ei tiu. Chuongchun a thuruot anga um ding le a thupekhai zawm dingin Lalpa ei Pathien tienga chun in lungrilhai ṭha famkimin um raw se, vawisun ang zing hin, tiin. Chu zoa Isai bung 32-na chang 17-na tiemin ngaithla nawk ei tiu. Chun felna sinthaw chu inremna ning a ta, felna thilsuok chu kumkhuoa muong taka umna le ring tlata umna ning a tih. Lalpan a thu thienghlim ei hung tarlanghai ei chan senga mal mi hang sawm pek raw se. Le hi lawmum ei hang ti a, rawngbawlna ei hang sunzawm nawk pei thei a. Nakie ta ei hang tarlang khan thupui hi pakhat khatin ei hril naw ding a nih a. A tlangpuiin an zawmna ngaituoin chuongchun ringumna, kohrana mi ni, kohran mi ei nina, kohran ta dinga ringumna ti thupui khaikhawmin chuongchun ei hang hril ding a nih. Le hang hril ta ang khan kohran rawngbawlna ei ṭhang vena hi a poimaw a. Kohran rawngbawlna ei ṭhang vena a poimaw tak pakhat chu availability, mani le mani inpek zona naw le hmang tlaka hmang thei dinga umna hi a poimaw a nih. Mihriem hi Pathienin talent dang dang a mi pek a. Mi ṭhen chu kohrana rawngbawlna dinga ṭangkai em em el, hla sak thiemna dam, thuhril thiemna dam, rorel thiemna dam, music thiem dam, hla pawla lo ṭangkai em em el hi ei um hlak a nih. Ana chu thuhril thiem vong lo ni inla tuin am a ngai ding, hla sak thiem vong ni inla tuin am a ngai ding. Chuleiin chun ei ṭhang tlangna hi a ṭulin a poimaw em em, bikin eini ringtu corporate worship hmun khata inkhawm hlak hai hin chu chu. Chuleiin chun chuong laia poimaw tak el chu ieng ang talent i lo nei khawm ni sien la, naw le talent nei rak lo i lo ni khawm a ni el thei a nih. Mihai angin ṭangkaina i lo nei tlawm khawm a ni el thei a nih. Ana chu Pathienin a ngai poimaw chu, i talent neka a ngai poimaw chu ama ta dinga inpei zingna kha a poimaw a nih. Availability. Ama ta dinga hmang tlak, hmang thei dinga ei um zingna hi Lalpain a ngai poimaw em em el a nih. Chuleiin chun thilpek kawnga khawm ni raw se. Ei rawngbawlna, ṭha taka ei rawngbawlna, a naw le ei talent hmanga ei rawngbawlna khawm hin ni raw se. Lalpa ta dinga hmang tlak, hmang thei zing ni hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Bible-in ei tiem a, Pathienin thil ropui tak tak el a hmang a um a, a kar le chu thil ma lo ei ti hai khawm a hmang chang dam a um a nih. Pathienin lal ropui tak tak a ropuina suklangna dingin a hmang a, Pathienin siehlaw khawm a ropuina suklangna dingin a hmang tho a nih. Chuleiin chun an sang tak inthawka an hnuoi tak chen hi Lalpain mi a hmang a. Isu Krista ropui taka Jerusalem-a chawimawia lut ding chun chu sakawrhai dam, tawlailirhai dam a hmang nawk chuong naw a. Sabengtung mi'n ieng a ni ngai lo. Maw, saphai lem chun as fool as a donkey an ti a nih. Chuong ang chu Pathienin a hmang nawk a. A zawlnei phingṭam chawmna ding chun va a hmang nawk a nih. Chuleiin chun nang le kei khawm ei talent a lo ṭha naw khawm a ni el thei naw, talent ṭha tak nei khawm ei ni el thei a nih. Ana chu poimaw tak chu Lalpa ta dinga hmang tlak, hmang thei ding ngirhmuna ei um hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Chu chu Pathien kuoma ei commitment, Pathien le ei inzawmna, ei suklangna chu Pathien ei chel tlatna ringum taka ama ta dinga iengtik lai khawma ei inpei zingna commitment hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Chuleiin chun Pathien ta dinga ei ringumna, ei suklangna chu iengtin am ei suklang thei ding ning a ta, ei commitment. Lalpa ta dinga hmang tlak availability ei nina hi ieng ang ngirhmuna khawm ni raw se hmang tlak ei ni theina hi a nih. Chuleiin chun Pathien biekin inkhawmna kawnga khawm ni raw se, Lalpa ta dingin ei inhmang theina chi khat ve a nih. Kohrana hin, kohran inkhawm hi an hoi naw chang um a, an hoi chang um a, ana chu Bible-in a min chuktir dan chun an hoi chang chauha inkhawm ding khawmin a min chuktir naw a nih. Chuleiin chun an hoi chang khawm inkhawm ei ta, an hoi naw chang khawm inkhawm ei ta. Thuhril sawt chang khawm inkhawm ei ta, tawi chang khawm inkhawm ei ta. Pathien biekin inkhawm hi ringtu chun a ngai poimaw ding a nih. Mi ṭhen tam tak chun tulai inchuktirna dam a tam a, ei lungril hi a poimaw tak a nih a, chuleiin chun inkhawm ngai lo tia inchuktir dam hi mi tam tak el tulai inchuktirna khawm a tam an ta. Ana chu Thuthlung Thar ei hang ti ma, Isu Krista rawngbawl dan reng reng khawm ei hang ti ma, rawng a bawlna ei khan synagogue inkhawmna hmun kha a ngai poimaw a nih. Chuong bawk chun Thuthlung Thar kohran hung inṭan phut tir lai khawm an um bum a, beihai an khoi a, chuong chun corporate worship kha an lo ṭan nghal a nih. Chuleiin chun ringtu ta ding chun poimaw em em el chu ei pungkhawmna corporate worship ei inkhawmna hi a nih. Pathien chun lungril inthuk tak chu en ngei a nawm. Ana chu chuong laia a poimaw chu kei khawm kan sukhratna ding le mi ka lo va sukhrat theina ding chun kohran mihai le ei inhmukhawm, ei inkhawmna hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Chuleiin chun mi piengthar indik tak chun Pathien biek inkhawm hi a ngai poimaw ding a nih. La hang ti nawk ei tih. Mi piengthar indik tak chun Pathien biek inkhawm hi a ngai poimaw ding a nih. Tulai ei ngirhmun ei hang en a, inkhawm hi ei inthlada ta em em el. Veng tienghai ei hang en lem lem chun chu chu Nilai zana inkhawm, Inrinni zana inkhawm hi chu ei inphan ta em em el a nih. Chuleiin chun hieng anga ei fe pei hin chu chu saphaiin an biekin an khawmtu ding an um ta naw a, an tihai ang hi kum iemani chau chu ei tlung naw ding ei ti thei ta naw a nih. Chuleiin chun inkhawmna kawnga hin Lalpa ta dinga ei ringumna, ei suklangna chi khat, kawng khat a ni lei hin thei tawpin ringumna hi suklang peiin Pathien biek inkhawmna khawm hi ngai poimaw ei tiu. Tulai lem lem hin chu chu lockdown a nih a, tu khawm lem chu Pathien biekin a fein, a buka inkhawm lem chu ei ngam, ei thei, an thei naw a nih. Ana chu Pathienin hun ṭha mi pêng a ta, ei inkhawm thei hun a la um ding a nih. Chu phat phat chun Lalpa ta dinga ringumna ka suklang theina chu ieng am a na, kohran rawngbawlna ka ṭhang vena chu ieng am a na, Pathien biekina ka lo va inkhawm vena a nih tiin ringum takin Pathien ta dinga ei inpekna, ei inkhawm theina kawng hin ei hang suklang hi a ṭulin a poimaw tak zet el a nih. Thilpeka ei rawngbawlna khawm a poimaw a. Thilpeka rawngbawlna bikin sawma pakhat, Pathienin Bible-a en chun sawma pakhat chu ka chanpuol a nih a ti. Chuleiin chun sawma pakhat hi, i hlaw suok sawma pakhat hi Bible-in a mi hril dan chun i ta ni loin Pathien ta a nih. Chuleiin chun Pathien ta a ni leiin Pathien ei pek kir hi a ṭul a nih. Chu chu Pathienin a mi phut a nih. Pakuo chu ei ta dingin a ti a nih. Chuleiin chun sawma pakhat dam hi a pe lo tam tak el an um a nih. Rawngbawlna ka um lai hmun khata chun, kum tawpa hin sawma pakhat list hi kan type vel a. Chuong lai chun primary-a um naupangte nuhmeite pakhat hin sawma pakhat hi cheng 6 a pek a ni chu. Cheng 6 char. Ka ngaituo a, ka lungril a tawk khawp el a, kha nu khan sawma pakhat lo pe naw sien la khawm a poi rak naw vei ding le ka ti ni chu. A san chu cheng 6 char chu ieng bek bek ni lo ei zuk tel thei a nih. Ana chu a zuk pekna khan ka lungril a hne khawp el a, kan don kuol vel a. Chu nu chu voi khat chun inkuomhai ita lo thak a, bricks a lo thakna chun cheng 60 a hlaw a, cheng 60 a inthawkin cheng 6, sawma pakhat. Chu nu chu ka ngaituo a, lien hnung chun sawma pakhat pe rawh tia inchuktir a ngai hmel ta naw de aw ka ti ni chu. Chuleiin chun rawngbawlna ei ṭhang ve theina chu thilpeka Pathien laka ei ringumna ei suklangna chu sawma pakhat hai ei pekna. Chun thilpek dang dang khawm ni raw se, phurrik a ngai naw ngei tiu. Lalpan hieng zozai malsawmna mi pek a, sin thaw thei dingin a mi siem a. Chuleiin chun ei lawm a nih, ei suklang theina pakhat chu thilpeka ei ṭhang vena hi a nih. Chun Lalpa laka ei ringumna ei suklangna pakhat ve a ni lei hin thilpeka hin nasa taka rawng ei bawl zing hi a ṭulin a poimaw tak zet el a nih. Mi pakhat chun hieng ka kuoma hin a mi ti pek a nih. Tuta ka sin nei zing hi sin ṭha tak el nei a ni ta Pathien zarin. Tuta ka sin nei zing hi Pathien a inthawka ka dawng a ni a. Chuleiin chun Pathien a inthawka ka dawng hi Pathien ka pek kir ve theina chu ka sina ringum taka ka thawna le sawma pakhat le ka hlaw suok a inthawka thilpek ka pek zawkna hi a ti a nih. A ṭha em em e. Chuleiin chun Lalpain kut le ke ngaituona ṭha, sin ṭha tak tak el hai a mi pek a. Sin thaw thei, thlan sapul khaia sin thaw thei dingin Lalpain a mi siem a. Hieng ei hlaw suok haia inthawk hin Lalpa ei lawmna ei suklangna le ringumna ei suklangna dingin sawma pakhat le thilpek dang dang hai hi ei pek, ei sunzawm pei hi a ṭulin a poimaw. Kohran hring ei inkhi theina pakhat chu thilpeka a nih. A san chu mi'n a lawm reng reng chun a thik a thlai a nih. Chuleiin chun kohran hi ei hlim a, Lalpa laka ei lawm a ni chun chu chu thilpek hi makmaw ei pek ding a nih. Chuleiin chun sawma pakhat hai lem chu option a sie ding ni lo, mandatory thaw ngei ngei ding Lalpa inthawka, Lalpa chanpuol a ni lei hin. Chuleiin chun thilpeka hin nasa nawk zuolin Pathien laka ei ringumna hi ei suklang a ṭulin a poimaw a nih. Chu zoa chun nun nghet. Mi ringum chu a nun a nghet ding a nih. Mihriem na taka khawm mi nun nghet rak lo hai hi chu tu khawmin ei ring zo naw a nih. Ring tlak ding khawmin ei ring naw a, ei ngai naw a. Chuleiin chun mi ringum reng reng chu an nun a nghet ding a nih. Lalpa ei zuina hin an hawina hmun chauha zui ding ei ni naw a. Ana chu a harsatna hmuna khawm Lalpa hi ei zui tlat hi a ṭulin a poimaw a nih. Chu chun Lalpa laka ei nun ei nghet, Lalpa, nun nghet taka Lalpa ei zuina hi ringumna ei suklangna kawng khat a nih. Chuleiin chun Pathien khawmin ama ta dinga mi ringum, mi ring zo tlak hi a dit ve a nih a. Nang le kei ei poimaw a. Chu ei suklang theina chu ieng am a na, nghet taka ei umna. Iemani ei nuom zawng deu a thlemna ei lo tuok a, ei lo fe el pa kha Lalpa dit zawng a nih. Mihriem a ni naw a nih. Mihriem khawmin chuong ang mihai chu ei ring zo naw a, ring tlak khawmin ei pawm naw a. Chuongchun sawr khawm ei sawr pei naw a nih. Chuleiin chun Pathien sawr tlak, Pathien sawr thei ni ding chun ieng am a na a poimaw a nih. Nghet taka, nun nghet taka Lalpa hnung ei zuina a nih. Eini Hmar hai lem lem hi chu chu pasal ka ni nawm, pasal ka ni ei ta en tipui hlak a ni te. Chuleiin chun Lalpa hnung ei zuina khawmin pasal ka ni nawm, ka thaw ta lak lo chu khawm e, ka bei ta lak lo chu khawm e, sukpuitling ngei ngei dingin nun nghet takin, tumru takin kohran rawngbawlna, Pathien laka ei ringumna hi ei suklang pei a ṭul a nih. Hi nun nghetna hin vailai khawm ni raw se, ringnawtu laka hai khawm ni raw se, Lalpa hnung ei zuina hi ei suklang thei ding a nih. Hripuitu ei nina, witness ei nina hi ei nun nghetna hin inlang raw se. Ei lungsen ding laia, iemani, lungsenna hmun ding laia ei lang in control theina ta. Annawleh min an mi zuk enna, ei nia inchuk thei, inchuk ding thil an hmuna, ama hi chu a nun reng reng khawm mi laka chu a danglam a nih. Ei nuna testimony, ei hringnunin testimony a hril hi a poimaw em em. Chu ding chun Lalpa ringum taka ei zuina hin nun nghet hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Le thupui ṭhe nawi, a hlawm hnina, ti nge ti, peace and justice, muongna le rorelna indik, inremna le rorelna indik. Inremna iem a na, Thuthlung Thara Bible ei hang ti chun inremna chu shalom a mi ti pek a. Shalom ei hang ti hang hrilfie ding chun sei taka hrilfie dingin a um a nih. Inremna ei hang ti hin indona um naw tina kha a ni el naw a nih. Maw, inremna ei hang ti tak tak chun hmangaina inngai dil dila ei um khawmna kha a nih a. Tuhin, rambung le rambung an lo indo a, an indo ta naw, an indo ta naw kha inremna a ni chuong naw a nih. Inremna indik tak chu inhmangai taka an um tlangna kha a nih a. Tukhawmin, India le China chu ei buoi mup mup zing a. Line of Actual Control-a chuongchun, sipai le sipai, India sipai le China sipai hai an innawr zing a nih. Buoina chu rambung buoipui khawpa buoina annawleh iemani, inkapna hai chu la suk chi naw sien la khawm, hi hi inremna ei ti thei ding am? Inremna a tling naw a nih. Indo um nawna kha inremna ei inkhi thei naw a nih. Chuleiin chun muong taka, hlim taka, peacefully ei um tlangna kha inremna indik tak a nih. Chuleiin chun inremna umna ding chun rorelna indik a ṭulin a poimaw a. Ei Pathien hi inremna Pathien a nih a, rorelna indik Pathien a nih a. Chuleiin chun mihriema inremna le indikna chu Lalpaa inthawk naw chun an thei naw a nih. Chuleiin chun rorelna indik ei ṭul, ei poimaw, Pathien rawn ei tiu. Inremna ei ṭul le ei poimaw, Pathien rawn ei tiu. A san chu Lalpa hnungzuitu ei nina hin inremna a poimaw a, indikna a poimaw a, rorelna indik a poimaw a nih. Chu rorelna indik, inremna ei ti hai hi mihriema inthawkin a suok ding pha chu chu inditsakna dam a suok hlak a, inhmu pei nawna dam a suok hlak a, inthlir bikna dam a suok hlak a, groupism a suok hlak a. Ana chu ei Pathien chu ditsak hlak nei bik Pathien a ni naw a, thlir bik nei bik Pathien a ni naw a, a mi sandam vawng a, treatment a mi pek nuom dan an dang vawng a nih. Pastor hai a pawl nuom dan le pastor naw hai a pawl nuom dan a danglam chuong naw. Upa hai a pawl nuom dan le upa naw hai a pawl nuom dan a danglam chuong naw. Pasal hai kuoma an puong nuom dan le nuhmei hai kuoma an puong nuom dan a danglam chuong naw. Rorelna indik, thlir bik nei lo, inremna Pathien a ni lei hin Lalpa hnungzuitu hai, mihriem hai hi inremna le indikna hi iengtik lai khawm ei chel tlat a, chu chu ei ngirpui ngam hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Chuleiin chun Pathien chu inremna le rorelna indik Pathien a ni leiin a zuitu hai khawmin inremna le indikna, rorelna indik hi ei kengkaw hi a ṭulin a poimaw tak zet el a nih. Sungkuoa indikna le inremna. Sungkuoa roreltu tak chu nu le pa an ni el a nih. Annawleh pa hang ti lei ti pa tak el. Tuhin sungkuo tam tak el chu inrem lo khawm ei um el thei a nih. Ei ngaituo dinga ṭul poimaw ka ti chu ei insung inrem nawna hi ieng leia ei inrem naw am ning a ta? Ei insung mi sukbuoitu tak hi ieng lei am ning a ta? Chuleiin chun inrem nawna inthluntu tak kha ei identify a ṭul a. Chu chu inremna um theina ding chun chu chu inrem nawna inthluntu kha insunga inthawkin ei pei hmang a ṭul a nih. Nupa kara chun iemani lo, commitment ṭha rak lo dam, annawleh mi ṭhen chu mood leia inrem lo dam um ei ta. Annawleh iemani zu inrui leia inrem lo ti hai dam hi thil um thei a nih. Annawleh insunga harsatna ieng em chi dang dang hai khawm inhrietthiem nawna ti hai dam hin insung boruok a suksie thei em em el a nih. Chuong lai chun ngun tluk taka nu le pa khawmin ei ngaituo a, hi inrem nawna hi Lalpa hminga ei pei ngam a. Chuongchun ei harsatna tuokna hi Pathien kuoma ei inthlun ngam hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Mi tam tak el chu pa ngirhmun, pa ni ta zing sienla chu pa ngirhmuna um lo dam ei um hlak a. Nu ni ta zing sienla chu nu ngirhmuna um thei lo. Ei nauhai hin ei hriet le ei hriet naw kar hin eini hin inchuk an nei zing a nih a. Chuleiin chun thil i va inchuktir chau kha inchuktir a ni nawh. Inchuktir naw khawm kha inchuktir sa a nih. Chuleiin chun sungkuo inremna, Kristien sungkuo indik tak inremna le rorelna indik inthlun ding chun chu chu Pathien dit ang taka Lalpa lawm zawnga nu le pahai hin sungkuo ei enkawl hi a ṭulin a poimaw tak zet el a nih ti hi ei hang hriet hmasa ei hang nuom a. Chun sungkuo hin mi ṭhen chu inditsak bik dam an nei hlak a. Mi an inditsak bik, a nauhai lai ditsak bik a nei ni chun chu pakhat lawm a ta, pakhat a lungna ding a nih. Chu chun sungkuo boruok a suksiet thei a. Pakhat khan poimaw nawna, poimaw naw intina a um thei a. Chu chun sungkuo nasa takin a suksie thei a nih. Chuleiin chun inlaichinna suksietu pakhat chu inditsakna suklangna dam hi a nih a. Chuonghai khawm chu Kristien sungkuoa chun a um ding a ni nawh. Chuleiin chun indikna le inremna Pathien zuituhai ei ni lei hin sungkuo khawm chuong ang tak chun rorelna indik, nu le pa mawphurna ṭha taka ang rawnga ro ei inrel a. Chuongchun sungkuo inremna dinga nasa taka hma ei hang lak hi a ṭul a nih, an ti hlak a ni kha maw. Hnuoia vanram hnai tak chu sungkuo inrem taka um hi a nih. Chuleiin chun mani sungkuo seng hi hnuoia vanram innitir tum ei tiu. Kohrana indikna le inremna, kohran rongbawlna hin mi tam tak el ei ṭhang a. Committee pawlhai khawm an um a, committee naw pawl khawm an um a. Chuleiin chun kohrana hin inrem taka ei um tlang hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Kohran tam tak ei hang en a, indikna um ta lo khawm hmu ding a um a nih. Pathien kohran ni zing si a na chu indikna um ta lo dam a um a, a poi em em el a nih. Chuleiin chun indikna, rorelna indik, inremna hi kohran sunga hin ei mamaw tak zet a ni ta ti hi kohranhai khawmin hang hre thar inla ei hang nuom a. Mi ṭhen chun kohrana khawm mani sung le kuohai hang ditsak bik ti dam hi a um hlak a. Annawleh pahnam inditsak bik ti dam hi a um hlak a nih. Ana chu Lalpain chuong ang ding chun a mi ti naw a. Chuong anga Lalpa Isu Krista khawm rawng a hung bawl ni sien la, eini hi laia mi hnam chawmhaiin Pathien thu hre pha naw mei nih. Chuleiin chun Pathien chu mipui, mi po po ta ding a ni a. Chu lungril, chu huop zauna chu kohran rawngbawlna khawmin ei lak lut a ṭulin a poimaw em em el a nih. Inang rawnga indik taka ditsak bik nei loa kohran rawngbawlna, kohran thurelhai hi chuong ang zawnga ei ngai poimaw, ei lak hi a ṭulin a poimaw a. Chuleiin chun committee thurelhai ngai poimawna dam, committee thurelhai ei inzana dam hi Pathien laka ei ringumna, ei suklangna kawng khat a nih a. Ngaituo chet chet ei tiu. Ei kohrana hin te inremna a um am? Ei kohrana hin te rorelna indik hi a um am? Chuleiin chun Lalpa ta dinga hma ei lakna hin, entirna dingin ka lo ti zawng a lo ni naw ni khawma, kan hawk zawng a lo ni naw ni khawma, kohran rawngbawlna, kohran hrat lemna ding a ni phawt chun chu khawm e, kei khawm ṭhang veng ka tih. Lungril lien taka ditsak bik nei lo, inhawk bik nei lo ang zawnga, annawleh mani thudit bik ti ang zawng ni loa, kohran hin lungril lien taka rawng ei bawl tlang hi a ṭulin a poimaw em em a nih. Chuleiin chun inremna, kohrana inremna suksietu chu inditsakna dam, pahnam inthlir bikna dam, sung le kuo inthlir bikna dam, hienghai dam hi a nih a. Chuleiin chun ei kohranhai khawm ni raw se, hieng thilhai hi Lalpain a mi ditpui naw nih ti hi hre ngei ei tiu a. Ringumna Pathien laka ei suklangna chu mipuiin ang rawnga rawng ei bawl tlang theina kha a nih. Chuleiin chun rawng ei bawlna mi khaikhawmtu chu iem a na ei ti chun kohran a ni leiin, hi kohran hi Pathienin a min din pek a nih a. Hnuoia ei rawngbawlna dinga Lalpan a mi pek a nih a. A ringtuhai ei fe khawmna dinga Lalpain a mi pek a ni leiin, hi kohran hi sukthienghlim ei tiu a. Hi kohran hi eini khawmin thei tawpin hma la ngei ei tiu a. Inrem nawna pei hmang ei tiu a. Inremna le rorelna indik hi kohran sunga hin la lut tum ei tiu. Chuleiin chun chuong ei hang hril hai po po chu mi ringum, Lalpa laka ei ringum ei suklang theina ding chun kohrana rawngbawlna i ni, kohran rawngbawlna i ṭhang vena hi a poimaw a. Biekin inkhawmna i ṭhang ve hi a poimaw a. Chuong ang tak chun nang le kei khawm Lalpa ei ringumna hi kawng iengkima ei thei tawpin ama ta dinga inpe a, ama ta dinga hmang thei zing niin Lalpa ringum takin ama le a kohran ta dingin hma hang hla thar ei tiu. A tawpna taka ka hang ti nuom chu, mi ringum ei ni leia Pathien ei zui a ni naw a. Mi ringum ei ni leia Pathien ei zui a ni naw a. Pathien zuituhai ei ni lei hin mi ringum ei ni ding a nih. Pathien zuituhai ei ni lei hin mi ringum ei ni ding a nih. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se.